¿Qué haces, Crazy Games? ¿Cómo te va? Aquí estoy viendo todas sus preguntas. Un saludo a Crazy Games. De mientras que no me preguntan nada, me voy a poner a jugar. Aquí voy a estar para en cualquier momento para ayudarlos. Cualquier problema que tengan con su computadora, los voy a ayudar. Voy a jugar. A ver. Crazy Games. Hola, una pregunta. ¿Por qué el ventilador de mi PC suena al prenderla? Bueno, todos los PC suenan un poco cuando se encienden los ventiladores. El CPU FAM tiene varios ventiladores. El del procesador, el del sistema, ¿sí? Cualquiera de ellos hace un sonido. Pero si tiene un sonido, vamos a decir, anormal, ¿cómo te puedo decir? Como un o algo así, quiere decir que el eje de tu ventilador ya le falta lubricación. Te voy a mostrar un video el cual reparo los ventiladores y ahí vas a ver cómo tenés que repararlo. Ahí vamos. Déjame buscar el video. Enseguida te lo muestro. Bueno, aquí está el video. Vamos. Te voy a compartir el link. Te voy a compartir el link para que puedas verlo. Te lo voy a compartir ahí en el chat. Ahí Crazy Games. Ahí te paso el link del video. Ahí lo tenés en el chat. Bueno, ahora te voy a mostrar más o menos cómo quitarle el ruido al ventilador. Vamos a adelantar aquí el video. Puede saltar como me saltó a mí. Aquí está. ¿Ve? Este es. Bueno, lo ponemos en un lugar seguro para que no se pierda. Luego empujamos el eje hacia abajo y tiene que salir el ventilador. Ahí está. Ahora podemos limpiarlo mejor. Tenés que limpiarlo todo. ¿Ves? Eso es lo que tenés que hacer. ¿Ves el eje ahí? Se llena de mugre, por eso hace ruido. Y los imanes que tienen adentro también. Vamos a... Aquí, en el eje, tiene que haber otra rondana o arandela. Acá en este video te muestro cómo repararlo. La damos vuelta, la quitamos. Te queda bien de bien, No te creas que es tan difícil. Bueno, a ver, vamos a responder otra pregunta. A ver si tenemos aquí. Daniel, a ver. Daniel Marcelo, saludos de Bolivia. ¿Cómo te va? Marcelo, un saludo a Bolivia, ya. Me hace acordar la altura de La Paz de Bolivia, donde nos morimos los uruguayos, Yo estoy acá en México en la altura también, pero no tan exagerados. 3.600 metros ya es demasiado para nosotros.
limpiamos Bueno, el eje sin tocar la ahí, barra magnética. ahí lo ves, el video, ahí lo ves y decime cómo te fue después. Sí, tenés que limpiarlo y ponerle un poquito, tenés que tener grasa a mano, un poquito de grasa media líquida a mano. Si los desarmás, le sacás lo seguro y lo desarmás y te queda perfecto para años, te queda para años. Tené cuidado de no engrasar los imanes, ¿sí? Y tenés que limpiar bien con, si tenés un cepillo de diente a mano, podés pasarle a los imanes un cepillo, porque también todas las que son virutas de metal se pegan en los imanes y por eso hace ruido el eje, porque se llena de mugre adentro. Bueno, a ver qué tenemos acá. Me dice Daniel, dice, ¿qué tan recomendable es un SSD sólido? ¿Sí? ¿Qué tan recomendable es un SSD sólido? A ver. Ya te respondo. A ver. Aquí. Bueno, Daniel. Primero que nada, un saludo a Sudamérica, ya a Bolivia. Que está lejísimo de acá. Mirá, te mejora un 100% la computadora, te la convierte, aunque sea una computadora media antigua, un SSD, te vale la pena, te abre casi todo instantáneamente, inclusive si tenés mal configurada la computadora, se te nota poco, te abre casi todo instantáneo, porque prácticamente es una memoria. La diferencia que hay entre el disco duro mecánico, ¿sí? La diferencia que hay entre el disco duro mecánico acá, para que me vea, tiene una, para que lea los datos, bueno, tiene un brazo. Cuando tiene que leer un dato que está en otro sector del disco, tiene que moverse en esa trayectoria, es lo que demora el disco mecánico, ¿sí? El disco de estado sólido es prácticamente instantáneo. Lo he puesto en computadoras antiguas y todo lo demás y se las ha transformado. Excelente ha quedado prácticamente. Inclusive cuando te quedas sin memoria RAM, si tenés poca memoria RAM, también te sirve, porque la computadora o el PC te va a usar el disco duro como si fuera memoria RAM, ¿sí? Y no se te va a quedar al 100%, porque cuando vamos a administrador de tareas, abrimos administrador de tareas, no sé si lo pueden ver ahí, porque mi pantalla es grande, ¿no? No sé si alcanza a verlo. Aquí tengo el CPU. Voy a poner la lupa, a ver si, porque si no, no lo van a ver. Voy a poner la lupa. Mirá, miren, acá está el CPU, ¿sí? Esto es lo que me está gastando porque estoy ahora transmitiendo en vivo, estoy grabando y todo lo demás, ¿sí? Acá tenemos, nada tiene que estar en 100% para que la computadora esté funcionando bien, ¿sí? Una de las características del disco duro mecánico es que llega casi siempre al 100%, ¿sí? Y el disco de estado sólido, a no ser que sea de los muy baratos, de los muy malos, ¿sí? Hay unos que están vendiendo que son adaptas, que no tienen mucha velocidad de transferencia de datos, ¿sí? No te llega ni al 50% nunca, ¿sí? Si te llega al 100% es cuando te queda la ruedita de Windows así, moviéndose. Bueno, ya ahí se te está frenando, te está haciendo cuello de botella la máquina, ¿sí? Se te está quedando en el disco duro, ¿sí? Entonces todo tiene que estar equiparado, ¿sí? Procesador, memoria y disco duro. Yo acá están viendo un disco duro de estado sólido, por eso no está al 100%. Si no sabes qué, cada lagueo o cada acá en la grabación se vería terrible, ¿sí? Aparte, si trabajas para el tema de edición de video y todo lo demás, es mucho mejor el disco de estado sólido, ¿sí? Así que te lo recomiendo. Vas a ver cómo te va a transformar la máquina.
Ahora sí, si no tenés mucho dinero para comprar, porque como salen, ahora están bajando de precio, pero como salen bastante caros, lo que podés hacer es dejar el disco duro, no sé si es PC o laptop lo que me estás diciendo, pero si es disco duro de PC, lo que me estás hablando, le podés poner un disco duro de estado sólido, pero de laptop, no hay problema. Nada más lo agarras con 2 tornillos, no pasa nada. Vamos a suponer que conseguís uno barato de 250 gigas. A ese disco de estado sólido lo pones como como principal, ¿sí? Como el disco donde vas a instalar el sistema. Y el otro lo puedes dejar como disco secundario, ¿sí? Así no importa que tengas 256, 512, el de estado sólido siempre tiene que estar el sistema operativo. Después los juegos y todo lo demás, las instalaciones las podés hacer en el otro disco. Te va a quedar espectacular la máquina. Vas a ver, acordate lo que te digo, ¿eh? Bueno, un saludo a Bolivia. Espero te haya respondido. No te olvides de suscribirte a mi canal.